peb kom tau mov ntau. Npaj nqaij tab tom yuav txhoov, txhoov ua npau laus. Hmoob Lauj Pos, Hmoob Lauj Pos ua npau laus cuaj txig na. Tab tom ya txim tam sim no. Rau li ib diav ib diav. Npaj sab leej twg rau koj rau no, koj rau npaj lub tas ne. Thib ib tshaj plaws yog lub ntsob. No khaws lub thib ib, ib tug rau lub thib ib, es mam txhoov rau tom qab. Thib ob yog lub plawv. Lub plab muaj tsis tau npo. Lub plab kub dhau. Yog xoom txawm li rov qab pom hauv lub kaub ntag na, yog xoom txawm, tsis xoom txawm ces lawv txhoov tau tsis na. Nyuj mos. Tua yaim kom txhua txhua. Tag nyuj mos nyuj laus ces los rau tus qaib no, tus qaib no mas mus rau lub raum na. Thawj phaj yuav tsum ib sab hauv siab nrog lub taub hau, thawj phaj loj. Pab thib ob. Sab laug. Ob lub pas ib lub xya lub rau, txhob ib lub tsib lub plaub. Sab laug tsib. Sab cim tsib. Ob sab tes tuav. Hnub no mas ob sab tes tuav ib sab yais ib sab yais. Sab laug sab cim ces hauv tsib, sab xis sab tsis cim ces hauv plaub. Ces sab laug sab tsib nplais ntawd yog sab ua ntej ces rau tes sib qhaib no. Ces lub raum, ob lub raum tag ces los rov qab los rau lub taub hau. Rau tus nplaig tag nrho, tus nplaig, ob lub raum tag ces los rau tus nplaig. Sab ko yog plaub, sab tom yog tsib. Tus nplaig tag ces los rau ob lub pob ntseg, ob lub pob ntseg los cwj ib yam nkaus thiab. Ob lub pob ntseg ces ua ib yam nkaus ob lub raum, sab cim tsib sab tsis cim plaub. Tag ob sab tes tuav ya ib yam yais raum. Tsib ho. Hauv plaub ko. Yuam kev ob lwm rau ib tais. Tag nrho tag nrho. No los tau kuv tus lub phaj taub hau no. Xa kaum hnyuv npua zoo chaw mam hov. Tes kub tshaj plaws. Pua no tshab cov hlwb ces rau cov hlwb tas tso mam muab lub taub hau coj los txhoov rau thiab. Cov hlwb ko twb siav thiab os. Kaus kom laiv lub npe paj hlwb los, kaus kom laiv. Lo lo diav so so rau. Phua kiag taub hau. Ob tug no nce puv nkaus tais. Npaj tug dub los cuab cai txiv. Mus lub pob tsaig tso txwv ib, ces mam li yaim tauj los mus. Lub pob tsaig txwv ib ho thooj puab ntawm lub toob ntswg muab phua ob sab rau txwv ob txwv peb, ces ob sab qhov muag rau txwv plaub txwv tsib, ces sab ko taw lauj rau txwv rau, ko taw xis rau txwv xya, ces lub toob ntswg rau txwv yim, ces tus ko tw rau txwv cuaj. Tas no xwb ntag. Luag ces npaj pib dab tas ces noj, ua dab tag ces noj. Tus yaim tas ces txwv ib lub pob tsaig, thooj no thooj puab lub toob ntswg, muab phua ob sab, sab qhov muag sab lauj, sab qhov muag sab xis, sab tes sab lauj, sab tes sab xis. Nim no pib dab. Niam hlob Nkiag Yeej koj ua yawm txwv laus tus koom tus xob tuaj ces nim no pib dab yuav tsum pib rau ceeb toom tus mej zeeg ntej na. Tawb txaj tawb txiv ces rau txog tawb txoj haus txoj yuav tawb txaj tawb txiv txog. Yog hauv cawv sab tom no, tuaj tsis liaj ncaj tsis ntej tuaj tsis tus tus qheb tuaj cog rau yawg txoov, qaj tsis pem rau tsis taug rau nrog saum sib pom, qaj tsis kws nrog hlej rag le rhawv khuab moj yaj kuv mus ntawd, ntau npog ntawd npog los ntau tsoom vij moj vij nkeeg vij tshooj xoj swv tshooj neeg, kub tij sib mus txhais ciab rau ntxwg neeg tuam ntxuag, dej siv txwg heb heev ciab ntsuj ciab maj, ib tsev 20 leej, ib cuam 20 tus niag ntsia li dej daws li cua ntxuag, zoo ua tau noj tau haus noj hnav qais diav haus teb qej koj kom ntau kom lo li tau noj tau haus heev. Nim no rau ob txog teb koj haus tso, yuav tawb txaj tawb txiv rau koj. Ces tso cua cau cua haus kua, tsa cau yig haus tsuam, npem liaj tu txij, plig niam plig txiv plig tug plig kwv tuaj cuaj ntsis liaj ntsa, yuav nteb cuaj txwg tus no txwg tus teb tuaj tso rau yawg txwg. Laib os, tshuab qeej thiab, tshuab qeej thiab ntaus pob ca tam no tab sis thiab os. Kub tij sib mus tais ciab rau ntxwg neeg tuam ntxuag dej, tsis txwg heev ciab ntsuj ciab maj, ib tsev 20 leej, cuaj 20 tus niag ntsia li dej daws li cua ntxuag, ua tau noj tau haus noj hnav qais diav haus teb qej koj kom ntau kom li tau noj tau haus heev. Rau pem txog teb koj haus tso, yuav tawb txaj tawb txiv rau koj. Npauj ntxoob tshaij nqhis txais nom txais haus, tuam teb txawm haus kua tsa cau, tshuaj nplej lias tu txhij plig niam plig txiv plig tug plig kib yaj. Yog kom cov tau txhais lus kom meej meej na. Tawm txim ntawd kom nws yeem yeem na. Ua tau noj tau haus noj hnav qais diav haus teb qej koj, koj nco kom loj tau noj tau haus heev. Koj yawm txwv laus, muab npua tiav no xwb ntag na, ces nws muab cua los ua tas siav rau tawb txaj tawb txiv ces rau txog teb koj haus tso, yuav tawb txaj tawb txiv rau koj. Ces cov cua cau cua hauj cua tsa cau, hauv tshuaj nplej lias txwg txij plig txwg txib plig tug yog tuaj nrug liam ncaj, ib nrug liam ntej tuaj txug tus hnav ib txug tus qheb yog tuaj cog rau yawg Txooj qhov tsev pem zos tsev tau rau ntag. Txhob tsis tiv txawm tsis tiv nrau dej rag li rag, kua muag iaj kua muag dej ntau vog ntawm no los ntau xa ntug rau no nkeeg nkeeg tshoob txhaj sib tshoob no, ub tib sib muaj tais ciab rab ntxwg no nrua dej, sib txwv heev ciab ntuj ciab no hab ib txwv 20 leej, ib cuaj 20 tus ntsia li dej tag li tshoob zoo ua tau noj tau haus noj no qab diag haus cawb qaib koj qab ntug, ib tau noj tau haus heev, rau os txog cawb koj haus tso yuav tawb txaj tawb txiv rau koj. Cov cov hauv kua xya caum ntsis, yog tus txiv plig niag plig txib plig tug plig kib yog tuaj ntsib yam ntsis ntsis yam ntev tuaj twg, tus mas yus tus tus qeb yog tuaj cog rau yawg Txooj qhov tsev pem hauv tsev tau, txhob nrog txhob tsis tiv txawm tsis tiv nrau li, kua muag iaj kua muag dej ntau vog yawg npau los nrau xa ntug rau txhaj txhaj tshoob tib si mus tais ciab dej, ntsis cuaj ntsuag dej tsis txwv heev, ciab ntuj ciab no hab ib txwv 20 leej ib cuaj ntsia li dej daws li tsuag nrog li zoo no ua tau noj tau haus, hais tias haus cawb qaib koj kom ntawd kom hlob li tau noj tau haus heev. Rau pem txog cawb koj haus tso, yuav tawb txaj tawb txiv rau koj. Ces tso cov tsev tsuag hauv kua, caj tau yus hauv tsuas hov ntsis yog txiv txiv plig niag plig txib plig tug plig kib yog tuaj ntsis liag ncaj yig ntsis, yog ntej tuaj txug tus mas yus tus tus qeb yog tuaj cog rau yawg Txooj, nyob tej pem zos tsev tau rau nrog rau txiv plig txawm, pem txog ntev tsev kua muag iaj kua muag dej ntau, dej npau los ntau tsav tsav ntug rau no, ib txhoo txaj tsis txhoo no tib si no, ciab roob ntsis no, ntxhov dej tsis txwv heev, ciab ntuj ciab no hab ib txwv 20 leej li, no tus no ntsia li dej daws li tsuag nrog li zoo, ua tau noj tau haus no hnov qab diag haus cawb qaib koj, koj ncaws kom loj li tau noj tau haus heev. Nim no koj yawm tseg los, hnub qaij tsis nrau li no twb yuav tsis tseg, yuav nrog 9 xyoo 10 xyoo los koj yuav nrog yawg Txooj dua 20 nkaus li nkaus, 9 xyoo 10 xyoo koj yuav nrog yawg Txooj dua 20 nkaus li nkaus. Nim no muab coj los muab 20 nkaus li nkaus rau koj tag, muab coj los ua rau ntau txaj tau txiv ces nim no koj tuaj ces koj tau txiv tsoom no thiab, khob cawm no thiab, txiv no na. Los nkees nkees koj ua yawm tseg los, kuv koom tus txawb tuaj rau pem txog txawb koj haus tag ces yuav tawb txaj tawb txiv rau koj. Nim no ces koj los nkees yeej koj ua nws tus phoov tus xob tuaj ces, koj tuaj ces koj yuav tau txiv tsoom no thiab, khob cawm no thiab txiv no na. Nim no txiv thib ob na. No ces los nim no tuaj nrog Txooj yuav 20 nkaus li nkaus ntev qeej ntev dua nej tuaj nrog sawv daws, tuaj nrog sawv daws saib qhuab nej tuaj ces nws tau txiv tsoom no thiab, khob cawm no thiab txiv no na. Nim no yawg Paj Tsawb, yawg Yaj, yawg Txawj Lis nim no, yawg Txawj Laus los nrog yawg Txooj yuav nyuj nws kuj nrog yuav 10 nkaus li nkaus ces ntev qeej ntev dua nej sawv tuaj nrog sawv daws, tuaj nrog sawv daws saib qhuab nej tuaj ces nws tau txiv tsoom no thiab, khob cawm no thiab txiv no na. Nim no yawg Xais Txwm, yawg Tsaj nim no, yawg Laus los nrog yawg Txooj 20 nkaus li nkaus ntev qeej ntev dua, tuaj nrog sawv daws saib qhuab nej tuaj ces nws tau txiv tsoom no thiab, khob cawm no thiab txiv no na. Nim no, nim no pog Zam, pog Nkias Toog Nkoj, pog Nkias Toog Ntsaj, nim no pog Nkias, nim no nej tuaj ces nim no yawm Txawj Laus los nrog yawg Txooj ua nyuj yuav 20 nkaus li nkaus ntev qeej ntev dua nej sawv tuaj nrog sawv daws, tuaj nrog sawv daws saib qhuab nej tuaj ces nej tau txiv tsoom no thiab, khob cawm no thiab txiv no na. Nim no, nim no yawg Ntxoov Txhij, yawg Txooj, yawg Yeej, yawg Xeem Suav, yawg Nom Yeej no nim no yawm Txawj Laus los nrog yawg Txooj yuav nyuj puv nta ntuj pw kua txej ntev qeej ntev dua nej sawv tuaj nrog sawv daws, tuaj nrog sawv daws saib qhuab nej tuaj ces nws tau txiv tsoom no thiab, khob cawm no thiab txiv no na. Nim no yawg, nim no yawg Txooj Nkoj, nrau yuav rooj yuav nees nkaum nkaus li nrooj, nte phooj nte ntuas nej cov tuaj nrog xab nrog cov tuaj nrog cov dav cov qhuab nej tuaj ntaub tsis txoos no thiab khob tseg no thiab txiv no, na nim no yawg, nim no nim no nim no tuaj ntaub tsis txoos no thiab khob tseg no thiab txiv no na nim no. Nej tuaj ntaub tsis txoos no thiab khob tseg no thiab txiv no na, nim no ntxawm Tooj Tuam ntxawm Nyiaj Hawj, nim no tua los ua nrog rooj ua neeg nyob ua neeg kaum nkaus li nkooj thiab khob tseg ua nej tuaj sawv daws cov qhuab nej tuaj ces ntaub tsis txoos no thiab khob tseg no thiab txiv no na, nim no yawg, nim no niam hlob Xoo Lwj, niam hlob Xoo Niam Loj, niam hlob Vam Neej Loj, niam hlob Vam Neej Yauj, niam hlob Txiv Tswj, nim no cov laus nrog rooj ua neeg kaum nkaus li nkooj nte phooj nte ntuas nej tuaj nrog sawv daws sawv qhuab nej tuaj ces ntaub tsis txoos no thiab khob tseg no thiab txiv no na, nim no niam hlob Ntxawm, niam hlob Yeej, niam hlob Ntuj Vaj, niam hlob Qhav Ntxuag, nim no cov laus los nrog rooj ua neeg kaum nkaus li nkooj nte phooj nte ntuas nej sawv daws tuaj nrog sawv daws tuaj nrog sawv daws sawv qhuab nej tuaj ntaub tsis txoos no thiab khob tseg no thiab txiv no na, nim no, nim no yawg Nram Ntuj, yawg Txuj Suab, yawg Fab Neej, nim no cov laus los nrog rooj ua neeg kaum nkaus nkooj nte phooj nte ntuas nej sawv tuaj nrog sawv daws sawv tuaj nrog sawv daws qhuab nej tuaj ces ntaub tsis txoos no thiab khob tseg no thiab txiv no na, nim no.